Oke, ita basa liman uluk ba sira pemain jogadór sira. Bondia, dadeer di'ak ba jogadór, ba adeptus. Ha'u-nia respeitu ba Amu Parku, Amu Juli, prezidente komisaun organizadora, ba ofisiál pelatih, ba koordenadór Asosiasaun Desportu Timorense UK. No mós ba kolega sira hotu, bondia, dadeer di'ak ba ita hotu. Ha'u sei lia atividade ba loron ohin ne'e, hosi abertura sei dirije husi Amu Juli, ho um minuto de silêncio. Depois, lia-menon husi komisaun organizadora, liuliu husi servidór, Maun António Franco. Tuirmai lia-menon husi Amu Juli do Carmo. Depois, lia-fuan badak husi koordenadór ka reprezentante Asosiasaun Desportu Timorense, Maun Zuba ou Maun Celso. Ikus liu taka husi Amu Parku no Rufina. Ne'e duni ha'u sei fó tempu ba Amu Juli bele dirije ita ho momentu silénsiu ho orasaun. Fatin tempu fó ba Amu Juli. Di'ak, konvida ita hotu hakmatek, fó minutu ruma, atu ita hasa'e ita-nia orasaun ba Maromak. Ita harohan atu Maromak bele hamahan ita iha tempu mesak ida-ne'e. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Maromak, Kbiit Tomak Na'in, ami lubun ne'ebé halibur iha fatin ida-ne'e, ho ksolok wa'in hakarak hasa'e agradese ba Ita-Boot ba grasa domin nian ne'ebé Ita haraik mai ami, ne'ebé ami hotu hamutuk iha fatin ida-ne'e atu partilla ami-nia domin ba malu liuhosi jogus ne'ebé ami hala'o. Hamahan nafatin ami ida-idak. Haroman ami-nia hanoin, atu ami hotu bele hanoin di'ak, bele halibur malu, hodi hametin ami-nia unidade, fraternidade, hodi hahi'i hana'i nafatin Ita-Boot nia naran. Hadook tiha ami husi tentasaun no babeur sira hotu, atu ami hotu ne'ebé ohin hala'o ami-nia jogu sira-ne'e, bele hala'o ho di'ak, ho fraternidade, ho amizade, hodi haboot Ita-Boot nia domin iha ami-nia moris no ba aban-bainrua nian. Ami harohan ne'e hodi ami Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Ita fó minutu de silénsiu, hodi hakmatek, hodi hasa'e ita-nia orasaun ba ita-nia família no ba ita-nia maluk matebian sira. Hotu nia klamar, dai-lhe, Senhor, o eterno descanso. Descansa em paz. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Obrigadu ba Padre Júlio do Carmo, ne'ebé lori ita iha orasaun ona. Agora, ha'u fó segundu, fó fali tempu ba xefe servidór, komisaun organizadora, Maun António Franco. Fatin tempu fó ba Maun António Franco. Bondia ba ita hotu, família boot FC Paleta naran, ami hakarak fó benvindu ba ita hotu ne'e, i hato'o amu obrigadu ba Amu Júlio i Amu Paul, i no mós ba ADT, mas ADT seidauk iha ne'e. Objetivu ami hala'o torneiu ne'e iha rua. Primeiru, hakarak atu habela liután unidade entre ita Timor ho Inglaterra ne'e. Tan ne'e mak orsida karik joga iha fallansu ruma, se bele ita kaer liman, para buat hotu sei la'o di'ak. Segundu, ho torneiu ne'e ami hala'o iha para atu hala'o karidade mós. Hodi suporta, primeiru, suporta igreja iha sidade ida Mela ne'e. Segundu, hodi suporta saúde ba ema hotu iha Timor. Ha'u sente tempu ha'u-nia ko'alia mak ne'e atu hala'o buat ne'e, ne'e ha'u-nia liafuan mak ne'e. Obrigadu ba ita hotu. Ya, obrigadu ba Maun António Franco, ne'ebé mak fó ita ona lia-menon badak mai ita. Ha'u hanoin agora tuir fali mai lia-menon husi Amu Júlio do Carmo. Ha'u fó dala ida tan ba tempu ba Amu Júlio. Ya, aproveita biban ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia respeitu ba Padre Paul, pároku iha Parókia São João Maria Vianney. Ba ekipa, konvida ha'u bele mai hamutuk ho ita-boot sira hodi selebra Eukaristia ne'ebé ita selebra iha loron horisehik. No ohin ita-boot sira hala'o jogu. ne'ebé realiza husi ekipa Paleta ninian iha eventu importante ida-ne'e. Uluk nanain ha'u hakarak hato'o de'it ha'u-nia apresiasaun boot ba ita-boot sira, ekipa Paleta, ba maluk joven sira hotu iha Inglaterra, ne'ebé iha hanoin di'ak, ne'ebé realiza jogu fraternidade ida-ne'e. Ida-ne'e mak importante tebetebes, atu ita joven sira fó liman ba malu, liuhusi atividade joven sira-ne'e, ita bele koñese malu di'ak liután. Ita haree iha ne'ebá ai sira, ai ida de'it labele lori sasán barak. Maibé ai sira-ne'e hamutuk, lori sasán lubuk ida. Nune'e mós ita ninia unidade iha fatin ida-ne'e, iha rai Inglaterra ida-ne'e, ita bele, ita hamutuk mak lori ita ninia nasaun Timor-Leste la'o ba oin. Ita buka atu kria ita ninia unidade, ita ninia fraternidade, amizade, liuhosi ita-nia jogu sira-ne'e. No atividade sira seluk ne'ebé ita-boot sira hanoin di'ak atu halo tan iha futuru. Ida-ne'e di'ak liután. Lalika atu hanoin ida ne'ebé buka hafuhu malu, buka laran moras ba malu, rai odi ba malu, kria inimigu ba malu, ida-ne'e buat ida ne'ebé la di'ak. Ne'e halo, foin lalais ita hotu akompaña notísia. Ita-nia joven sira ne'ebé raan manas la kontrola sira-nia emosaun. Ikus mai mosu problema. Se sente atu dehan problema hanesan ne'e bolu, oia, kolega, agora ohin katak atu tebe. Di'ak liu ita tebe bola de'it. Ha'u liman katak atu tuku ó. Halimar tiha bola. Ita hala'o ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u-nia liafuan ruma, ne'ebé ha'u hakarak hato'o iha momentu ida-ne'e. Ita Paleta. Oke, obrigadu ba Amu Júlio ne'ebé mak fó liafuan ba ita ne'e. Oke, molok ita atu tama ba liafuan badak husi be koordenadór asosiasaun desportu, maun, aten maun Celso, maun prepara hela. Ita deleta oin terus ita kanta, ita sei tama ho inu nasionál. Ema, ne'e duni ha'u husu ba ita, ita ida-idak hamriik ida-idak. Ita to'o. Obrigadu. Oke, ha'u bolu antes atu tama ba liafuan, lia-menon husi koordenadór Asosiasaun Desportu Timorense. Ha'u bolu alin ki'ikoan sira bele tama uluk mai. Oke, dala ida ita basa liman ba sira, ida-ne'e prize ne'ebé ba turnamen. Oke, bele bá fali fatin. Alin sira bele bá fali fatin. Putar dala ida. Oke, agora ha'u bolu reprezentante ou koordenadór Asosiasaun Desportu Timorense. Iha ne'e karik. Know you're all eager to play football. Just to say a big thank you for inviting me here today, and I pray that you may use your gifts and talents and strengths, you know, to enjoy this day and to build a good, fairer community. Have a good day, and the rain's stopping now. Amen. God bless you all. Thank you. Thank you, Father Paul. Oke, ita basa liman lai ba maun Muzu. Bom dia, bom dia, bom dia. Ha'u foin mak to'o ne'e, ha'u espera katak, mas ha'u-nia naran Júlio Lopes, ba sé mak seidauk koñese ha'u. Ha'u reprezenta Asosiasaun Desportivu Timorense. I hakarak hato'o boa sorte ba ekipa hotu-hotu. I ita sei hasoru malu ikus ba oin. Obrigadu. Oke, hotu ona? Entaun, Paleta, forsa, forsa. Ain sorin bola. Oke, ofisiál sira bele preenxe daudaun formuláriu ba pemain jogadór sira-nian para husi entrega tiha, se lansa joga ho.